Yo guys, mayong hapon. Ito yung huli natin guys. Oh, may airong alimango. Oh. Ito dadalhin natin to pa uwi kasi iulam natin. Oh, yan yung anak ko. Oh. Kumakanta. Yung hipo natin nandyan. Papatingin ko sa inyo. Yan guys, oh, tingnan yung huli natin. Oh. Yan, buhay na buhay. Kita nyo yan. Oh. Yan. Yan. Yan guys, yan yung huli natin. Oh, yan, yung nasugpo tumatalon. Oh. Yan. Balik natin to guys dito sa ano, sa kulungan nila guys. Kasi bukas natin kunin to. Yan, nasugpo tumatalon.